Man, ¿qué es lo que es esto? 24 temas tiene. Uno solo pega que es Perra con Toquilla. Altísimo dembow le bajaron cada día más fan de esta chica. Pero del resto, olvídate. Esto se jodió. Uno de los álbumes más planos y largos al pedo que escuché en años es José, el quinto álbum de estudio de J Balvin. Lo cual es una pena porque si había algo en lo que se destacaba Balvin eran sus producciones. Pero acá eligió el camino Drake de la vida, que es lanzar álbumes con chorrocientos temas de relleno. Por esta clase de laburos es que al reggaetón se le solía pudrir de que todas las canciones luego suenan igual. Es así, el cliché mismo llevado a la realidad. Si hay otra canción que suena un poco diferente al resto es Indagueto, pero siendo sinceros lo que de verdad pega de ese tema es el sample que usa de una forma descarada, sin alterar prácticamente nada del original. Encima es Skrillex el productor de este tema. El tipo simplemente le agregó un beat encima y Balvin canta sobre eso. Por un lado me gusta de que traigan de vuelta estas cosas que pegaron en los 90s, como lo que llamamos música techno, ya que hizo prácticamente lo mismo con Rhythm of the Night en ritmo junto a los Black Eyed Peas. Dato curioso, este tema se lanzó y poco tiempo después empezó la pandemia. Yo no quiero buscar culpables de la expansión de un virus, pero... Por el otro lado, me parece que este throwback noventoso J Balvin lo hace de la forma más perezosa posible, por más de que el tema pegue y todo eso. Pero de vuelta, es gracias al sample que ya era buenísimo luego en su momento. Escuché 2 veces el álbum, creo que es cantidad suficiente de escuchas por el resto de mi vida y suficiente como para tener una opinión sobre esto. No voy a hablar de todos los temas ni cagando. No vale la pena ni mi tiempo ni el de ustedes, a menos de que sean así súper, muy requete contra fans de Balvin. O simplemente les gusta el reggaetón en su forma más simple, aburrida y formulada que probablemente terminemos bailando todos en el boliche. Ah. 1 de 10. Mi nombre es Vidal Delgado. Chao.